Við erum alveg fáránlega ánægð með að ánægðustu viðskiptavinir í net og símaþjónustu eru hjá Hringdu. Keppnishestabú ársins. Árbæja hjáleiga 2 er keppnishestabú ársins 2020. Mörg hross frá Árbæja hjáleiga 2 hafa staðið sér gríðarlega vel á keppnisbrautinu á liðinu keppnistímabili. Atkvæða mestur er skeiðgarpurinn Kjarkur, tvöfaldur Reykjavíkumeistari í 100 metra skeiði og 250 metra skeiði, með besta tíman í 100 metra skeiði á árinu 7,32 sekúndur, besta tíman í 150 metra skeiði 14,17 sekúndur og besta tíman í 250 metra skeiði 21,57 sekúndur. Þrjú hross frá Árbæja hjáleigu 2 voru í einu af 10 efstu sætum í fimmgangi á þýska meistaramótinu, en það voru Skúli í öðru sæti með einkunna 7,24, Eldur í fjórða sæti eftir forgefni með einkunna 6,97 og Ófegur í öðru sæti B-úrslitum, sjöunda sæti, með einkunna 6,93. Aria frá Árbæja hjáleigu 2 kefti í flokki ungmenna á þýska meistaramótinu og sigraði Vaff 1 með einkunna 6,77 og var einnig í þriðja sæti T1 á sama móti. Gjörðu svo vel til hamingju. Takk fyrir. Takk. Keppnishestabú ársins, Árbæja hjáleiga 2, Kristín og Marjólan innilega til hamingju. Hvernig er tilfinningin? Hún er bara fín. Takk, hún er bara æðislegt. Hverju þakkið þennan árangur? Árangurinn, auðvitað, erum við svolítið bara ánum með hrósin okkar, þetta frekar góð hrós, en auðvitað, árangurinn endalega kemur bara hverjir fá hrossin og hverjir haldi utan að þú svo. Við höfum verið mjög heppin fyrir þessi hross sem við höfum selt hvað við höfum lent í góðum höndum. Og svo náttúrulega alltaf að verðum mann alltaf sérstaklega að monta sig af því að sjálfst skýðu það ekki oftar á hæfinu að fæði svona hestur og svo Kjarkur sem verðist vera svo óumdeildur og með þetta jafnaða geð sem verðist aldrei bregðast. Hann er kannski búin að hjálpa okkur núna. Við fyrstu skipti. Já, já. Og þú er ekki alltaf tilnefndur. Hann er náttúrulega alltaf að hjálpa okkur, þetta er alltaf. Hvað þarf góður keppnishestur að hafa til að bera? Já, ég veit ekki, ég var svar, ég var nú ekki að tala alltaf mannileg, en það er... Ég er nú ekki mesti keppnisfólki hérna. Nei, góður keppnishestur, hann þarf náttúrulega að hafa getu. Og hann þarf að hafa geðslag til að geta nýtt getuna. Ég held að það gleymist voðalega oft. Og það er, held ég, sem að við getum talað saman við maglega, við höfum alltaf reynt það að við viljum miklu frekar eiga þá innan geðsalappa svona aðeins lagari hess sem nýtist einhverjum, heldur en alltaf að það þurfa eitthvað stór hópur og hrossunum að vera ónotaðu fyrir allra vegna geðslaskalla, viðkvæmni og leiðinda. Það þarf að fara saman. Auðvitað getur engin hessur meirinn að getur, það þarf að vera mýl geta fyrir hendi og vilji og mýtt og svona geðslag til að framfylgja því. Besta töltross á Íslandi í ár, mæstjarna frá Árbæja hjáleigu 2, hún telur ekki með ykkar búi. Hvernig kemur það til? Já. Besta Kristín svara því. Það er nú svona, auðvitað finnst okkur, við erum alltaf montin að vinna mæstjarnu og að hún skuli vera fætt hjá okkur. Mæstjarnu áttan Kristín. Einnig Þorkilsson, mikill vinur okkar sem byrjaði nú í hrossarækt svona á Varmalæk og kom svo að Skarði í kynntistórum og þar kom hans uppáhaldsmeri Per að fá á Varmalæk og hann, meðan ég var í Skarði, var hann þar og til dæmis móðir mæstjörnu var kend við Skarð, hún er því miður döið. Nú ef maður segir svona tilurð, mæstjörnu, það er alltaf einhverjur, ég segi alltaf atvik sem gera það, menn er alltaf að tala ræktun og þetta ræktun góð, en það er nú svona tilvíðlega sem ráða ræktun. Það var nú það að við vorum bara á mótinu og hellu við nafni að kemur þetta sýningu. Hann hafði alveg óvulega gaman að því og horfði mikið og okkur fannst svona eitthvað. Hægatöldi vera svona oft svona
Já, það var auðvitað hægara tölt, heldur en töltið og svona mikið hrósin á framfótunum og drógu sig áfram og við hittum nú hann að dómaran, mikinn, Jón Vilmundar og fórum nú að segja hann þetta en það hlýttur nú að einhverjir kannski efnilegir hestar í hópnum sem að gætu gefið betra hægatöld og það var náttúrulega þetta hægatöld sem ég tala alltaf að þannig að hestar gangi almennilega á afturfótunum þá sagði nú Jón bara svona prófiði hann hérna Óskar frá Bilstu og við gerum það nú báðu við nafnar og ég fekk nú ekki nærið eins gott eins og nafni ég fekk samt aldrei flott ross en út úr þessu kom mæstarna hjá honum undan Keili Stóttir mikill lófigur Þannig hún fætt í Árbæði hjólu en ekki fætt ykkur Og svo svona gaman að eignið en þurfti ég svona að fara út í haga þetta kemur stundum yfir mann. Þá var nú bara að þryggja vetra og þá var nú búin að liggja mjög lengi í aðveldu svona rétt stóð því að það svona við. En það hefði nú aldrei gert sér á okkur fyrir að svo ungtrossfæri í aðveldu. Svo hún hefur verið svona, já. Hún ætlaði að lifa. Já, hún ætlaði að lifa og hún var ofsalega feit og ég ekki vissum að margir hefðu vilja að kaupa hana þá. Mm-hmm. Og í mitt þegar hún hekla okkar fór með hana til viðas, ég segi bara það rétt að þá var hún ofbúðslega afmynduð að spiki og ekki flott og ég held að viðar að minn sé að sagt það sjálf þegar hekla tók hann á hans, sagði hann, æ, guðanabæðinu, setti þetta bara upp á kerra aftur og farðu með hana. En hann gerði nú mjög gott með hana, eins og allir vita. En hérna, þá langar mig að vita, hvað stendur upp úr árunni hjá okkur? Upp úr það, meinarðu svona í þessari hestamennsku? Ja, hjá ykkar hestum, svona ykkar keppnisarangur. Ég, þetta stendur náttúrulega kjarkur upp, en það stendur náttúrulega voðalega mikið upp úr hjá okkur að Angandi Þórðarson, hann hefur keift mikið af rossum hjá okkur sem að við heldum að gæti orðið að góði keppnisross og hans dóttir hans, hún Lilja, frábær hestamennskja sem ég held að sé eftir að verða með þeim betri í heiminum. Hún hefur gert þetta úr þeim þannig að þeir hafa sérstaklega Skúli sem að gera það gott sem Jarlssonur og undan af, svona gaman að segja það svona fyrir hún talaði ræktun, undan einn af þessum slátumörum af Kristins sko. Hvernig hefur að fagna það í kvöld? Það verður nú bara eins og vantir, já. Við förum að gefa rollunum, það eftir, við verum að fara svo stemma heiman og það náttúrulega dreifir hugarum. Ekkert svo sem meirinn annað. Við erum að fagna á hverju degi. Já, já, og auðvitað þessi árangur auðvitað bara svo mikið að þakka þeim sem að hugsa hrossin. Þetta akkurat eins og hjá okkur sem eru með hesta sem okkur langar að koma áfram með afkvæmum. Það var nú alltaf verið að tala það verið rosalega verðmætt að fá góðar merar undir þá sem eru auðvitað. En það kannski ekki síður nauðsöld að fá eigundunum með hross sem að fylgja þeim eftir og hugsa þau. Innlega til hamingjugöngur gangi ykkur sem allra best. Takk fyrir. Það var skortur á sjúkrarúmum í borginni þegar metnaðarfull bygging Borgarspítala hófst árið 1952 og þá þurfti nú aldeilis steypu. Við byggjum á sterkri sögu, BM Vallá.